Komið sæl, ég heiti Þorsteinn Guðmundsson og ég er einn af þeir sem að standa að þessu tímariti hérna sem heitir Glott og okkur sem að stöndum að þessu tímariti datt í hug hvort það er ekki skemmtilegt fyrir ykkur sem að eruð á netinu að fá smá upplestur á og til upp úr þessu blaði sem að er ekki á netinu, það er í búðum og eins og við sjá, þetta er ekki á netinu Og ég hérna heima hjá mér búin að setja upp stúdíó, kefti dýnu í listatún sem að ég lýsi upp með hérna diskoljósi dóttur minnar til þess að gera þetta svolítið smart. Jæja, ég ætla að lesa hérna úr písli sem að ég skrifa sjálfur sem að heitir Hvar eru allar druslunar? Og ég ætla að grípa hérna inn í smá kafla. Minn fyrsti bíll var Ford Pinto, kolryðgaður bíll með laskað vökvastýri sem drakk bensín eins og lassaróni í fermingaveislu. Já, þá má reyndar geta þess að þegar ég var lítill strákur, þá tíðkaðist það að bjóða upp á áfengi í fermingaveislum sem var mjög vel séð af virkum alkoholistum. Það vill þannig til að þetta er eina bílategundin í sögunni, svo ég viti til, sem hefur verið innkölluð vegna þess að hún sprakk gjarnan við árekstur. Ég skilst að bensíntankurinn hafi verið á vitlausum stað í honum. Þannig að ef það var keyrt aftan á hann, jafnvel bara gamall maður á vespu, þá sprakk hann í loft upp. Þeir hjá vespuðinni hafa sjálfsagt áttað sig á því eftir nokkur vespuslys að það væri ódýrara að innkalla allan bílaflotan en að borga ekki um vespumannana bætur. Ég ætla ekki að vera paranoid, ætla það ekki, en er auðvitað bara frá náttúrunar hendi, en ég hef stundum hugsað alveg dæmigert fyrir mig að fyrsti bíli minn skildi vera af þessari tegund sem springur í loft upp við minnsta hnjask. Ég var reyndar ekki lengi á þessum sögufræga bíl vegna þess að hann var með lekan vaskassa og þó að ég væri mjög duglegur að bæta á vatni, íslenska vatni besta í heimi, þá fraus vélina af einhverjum orsökum og datt svo að segja í sundur eitt kaldan vetrardag og þar endaði tilvera þessa fyrsta bíls í minni eigum. Bílarnir sem á eftir komu voru svo sem ekkit skárri, ég festi kaup á gömlum Saab sem að gekk ágætlega þangað til að sendi bíl keyrði inn í hliðin á mér. Ég var í órétti, ég eyðilagði held ég þrjá bíla fyrsta árið sem ég var með bílpróf. Fyrir utan bílana sem að eyðilögust við það að keyra á mig. Og svo átti ég á tímabili einskunar Volkswagen bíl. Hvorki bjöllu, nýja rúbröð, eitthvað bastar þarna á milli. Og ég man að hann var alveg ískaldur og framrúðan var laus. Mjög minnistætt. Framrúðan var laus á honum sem að reyndar kom sér ágætla vegna þess að það sem að rúðuþurkurnar virkuðu ekki, gat maður stungið hendinni það sýnir ykkur þetta maður getur stungið hendinni út um rifuna gripið um rúðuþurkurnar og snúið þeim eftir rúðunni á ferð. Þetta var furðu fljótt að venjast. Mér þótti verra að horfa upp á fyrirlitningasvip annara bílstjóraumferðinni sem voru bæði með fasta framrúðu og rúðuþurkur sem reyndar voru alltaf kallaðar vinnukonur á þessum árum. Sem sagt, þetta var smá upplestur upp úr tímaritinu Glotti.